шықпаңдар. Сендер үшеуің орта тоқта. Сен. Сен үшеуің. Мына допты тигізбеңдер, сендер ма? Давай, қол тұрыңдар. Қандай ойын? Анау жатыр. Давай, ой, жатыр. Болды. Ана жағамын. А сендер допты тигізбе бересіңдер. Орын алар. Ор, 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 орсай, орсай. Ана, рахмет. Рахмет, шық. Мына сәл бақытжан тренер бүгін бастап сәл нервнила өсі сәл. Ана бақытжан көн қыз сымбат. Болды енді сендер шығыңдар. Шығыңдар. Неге оң кіріңдер ортаға? Сымбат, сен де кіреді. Сымбат, сен де кіреді. Давай. Ара, балдар, ара тұрыңдар. Ара, бәрі, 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 бәрі.